Yaşadığımız dünyayı ne kadar iyi tanıyoruz? Gözlerimizi açtığımız andan itibaren üzerine ayak bastığımız, şehirler inşa ettiğimiz, yollar ve tüneller yaptığımız dünya bize neler sunuyor? Hızlı bir şekilde hayatımız akarken biz etrafımızda olup bitenlerden ne kadar haberdarız? Hayatımız sizce de fazla hızlı değil mi? Sadece koşturmacadan ibaret koca bir gezegen. Her gün sabahın ilk ışıklarıyla sıcak yataklarımızdan uyanıyoruz. Birçoğumuz belki de bu sesle yeni bir güne başlıyoruz. Güneşin ilk ışıkları üzerimize yavaş yavaş doğuyor. Dünya bizi karşı konulmaz bir şekilde kendi keşmekeşliği ve monoton düzenine ayak uydurmamız için zorluyor. Birçoğumuz ya okula ya da işlerimize gidiyoruz. Akşam kızıldığında tekrar evlerimize dönüyoruz. Aslında her gün bir önceki gün değil mi? Dünya her gün o bildiğimiz yer değil mi? Peki ya evrenin bilinmeyen bu köşesinde biz de bilinmeyen bir parçası olabilir miyiz? Dünya sandığımız kadar açıklanabilir ve sade mi? Ya bilmediklerimiz, açıklayamadıklarımız, anlamlandıramadıklarımız, gizemli doğa olayları. Hareket eden taşlar. ABD'nin Kaliforniya ile Nevada eyaletlerinin sınırında bulunan Ölüm Vadisi, hareket eden taşlar ile yıllardan beri bilim adamlarının ilgisini çekiyor. Raktırak Playa adı verilen eski göl yatağındaki taşlar kendi kendine hareket ediyor. Raktırak Playa 2 kilometre genişliğinde, 5 kilometre uzunluğunda olan ve denizden 200 metre yükseklikteki kuru, sert ve çatlamış bir zeminden oluşuyor. Günlerce gözlemlenen taşların yer değiştirmesi ise tüm araştırmalara rağmen açıklanamıyor. Kara Güneş. Danimarka'da her ilkbaharda gün batımına yaklaşık yarım saat kala milyonlarca kuş bir araya gelip gökyüzünde inanılmaz şekiller oluşturarak uçuyor. Mart ayından Nisan aylarının ortasına kadar her akşam gün batımına yarım saat kala bir araya gelen bu milyonlarca kuşun neden böyle davrandığını bilim adamları tam olarak açıklayamıyor. Bu gizem hala sürüyor. Dinmeyen fırtına. Diğer adıyla Catatumbo şimşekleri dünyada eşi benzeri olmayan bir doğa olayı. Venezuela'da Catatumbo Nehri ile Maracaibo Gölü'nün buluştuğu yer üzerinde oluşan bulutların çarpışması sonucu şimşek fırtınası meydana geliyor. 5 kilometre yüksekte oluşan yüksek voltaj nedeniyle yılda 140-160 gece boyunca her gece 10 saat süreyle şimşekler çakıyor. Şimşekler bazen saatte 280 kez tekrarlanıyor. Bölgede şiddeti 400 bin amper olmak üzere yılda ortalama 1.176.000 elektrik boşalması meydana gelmekte. Bu nedenle bölge dünyada ozon oluşturan tek yer olarak geçiyor. İnanılmaz şimşek fırtınası ise 400 kilometre mesafeden izlenebilmekte. Gemiler bile yön tayininde şimşekleri kullanıyor. Yanan gökkuşağı. Dünyanın her yerinde zaman zaman gökkuşağı oluşuyor. Ama ABD'nin Idaho eyaletinde oluşan gökkuşakları bir başka. Görenleri hem şaşırtan hem de büyüleyen cinsten. Çünkü bu gökkuşakları bildiğimiz gökkuşaklarından çok farklı. Dağılmış gibi görünen ve bir alevi andıran gökkuşağını inceleyen bilim adamları burada meydana gelen fenomeni açıklayamıyorlar. Kızıl yağmurlar. 2001 yılında 25 Temmuz'dan 23 Eylül'e kadar Hindistan'ın Kerala bölgesine yağan her yağmur kızıl renkte oldu. Bölge halkının geleneksel olarak giydiği beyaz renkteki elbiselerde ise yağmur kan kırmızısına yakın bir kırmızıya dönüştü. Hindistan hükümeti olaya el koydu ve kızıl yağmurun nedeni araştırıldı. Tahminlere göre Hint okyanusunda oluşan mikroskopik kızıl yosunlar buna neden olmaktaydı. Ancak 2006 yılında olayla ilgili araştırmalarını sürdüren Mahatma Gandhi Üniversitesi'nden iki bilim adamı Godfrey Lewis ve Santosh Kumar aslında dünya dışı hücrelerin atmosferde yarattığı izotopik reaksiyonların bu yağmurları hızla boyadığını söyleyince bu garip olay yeniden gündeme geldi. Ve hala bu olayın neden olduğu kesin olarak bilinmiyor. Mematus bulutları. Meteorolojide Mematocumulus bulutları olarak da geçiyor. Bulutların altında sarkıtların oluşması son derece ilginç görünmekte. Çok geniş alanları kaplayabilen bu tip bulutlar hareketsiz gibi görünse de ekstrem bir hava durumunun işareti sayılıyor. Ancak bilim oluşmaları için gerekli olan faktörleri hala tam olarak belirleyemedi. Benidente. Bazı dağ tepelerinde görülebiliyor. Güneş ışınlarının buzullara yansıması sonucunda oluştukları belirtiliyor. Beyaz sivri başlıklar takmış kortej halinde yürüyen rahibelerin uzaktan görüntüsünü andırdığından İspanyolca Benidente adı verilen bu garip doğa oluşumunun neden sadece bazı yerlerde meydana geldiği ise bilinmemekte. Süper hücreler. Genellikle izole ama çok şiddetli fırtınalar doğururlar ve saatlerce sürebilirler. Ayrıca bazıları ikiye bölünüp iki ayrı yöne hareket edebilirler. Bazen hortumlara dönüşebilirler. Genellikle çok büyük miktarda dolu ve yağmur saçmaktalar.
Bu süper hücreler en büyük dolu taşlarını taşırlar. Fakat nasıl oluştukları hala bilimin bir gizemi. Buz halkaları. Sibirya gibi çok soğuk bölgelerde ortaya çıkıyor. Bazen debisi çok düşük akarsularda da meydana geliyor. Nasıl oluştuğu hala büyük bir muamma. Şeytan ateşi ya da ateş hortumları. Birkaç metre yüksekliğe kadar ulaşabilen alevlerden oluşan bir hortum. Birkaç dakika sürüyor. Bilim adamlarına göre sıcak hava akımları sonucunda oluşuyor. Ancak hangi faktörlerin bir araya gelmesinin sonucunda oluştuğu kesin olarak bilinmiyor. Daha çok çalılıklarda çıkan yangınlarda meydana geliyor. Ama çok ender görülüyor. Şeytan ateşi hala büyük bir gizem. Gizemli doğa olayları videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız.